J'ai oublié de lancer mon suivi de moto et tout. Et non. Voilà, j'ai lancé mon intercom, j'ai juste allumé. J'ai tout qui est disponible à disposition, j'ai des bouchons d'oreille. Hop. Et voilà. Je peux même piloter directement via mon tableau de bord. La navigation, la musique, la météo et tout. J'ai juste à connecter, hop, mon petit Spotify. Et j'ai ma musique. Incroyable. Bien du raccourci disponible en bio.